Bonjour à tous. Aujourd'hui on se retrouve pour un nouvel épisode de quoi? De Evil Nun. C'est parti. Alors j'ai commencé un petit peu, c'est juste que le record a foiré. Donc voilà. C'est tragique. On n'avait rien fait, on a juste été récupérer la clé. Voilà, donc maintenant j'ai un nouveau truc, donc maintenant j'ai un casque. Ah, c'est un peu mieux. Comme ça vous entendez bien et moi aussi j'entends bien. Et comme ça, genre là, un micro qui... Un casque en micro quoi, logique. Je peux pas faire... Quelqu'un qui dort. Vous entendez? Écoutez. Ça doit aller comme ça là. Ouais, ça doit être juste mon ventre, c'est pas grave, c'est pas grave. Alors... Alors, bon, il me faut le petit biche. Alors, dans le dernier épisode, on s'était laissé et j'avais ouvert le coffre-fort. Sauf qu'en fait, comme un con, j'ai oublié la clé. En fait, il y avait une clé dans le truc. Et je l'ai pas pris, parce qu'en fait, moi, vu que je suis un très très bon joueur, hein, logique, bah, j'ai oublié la clé. Voilà. Suite de Evil Nun. Et aujourd'hui, ma résolution 2020 est de réussir ce jeu. C'est parti. J'ai lâché mon téléphone, j'ai lâché mon téléphone, j'ai lâché mon téléphone, j'ai lâché mon... Et de réussir ce jeu. C'est parti. Mon téléphone. Ouais bah, jour 2, jour 2. Putain. Bordel de crotte. Bon, c'est pas grave. Il y a une fois, il y a une fois à tout, hein, tu sais. Oh putain. T'es sérieux? Le petit biche, il est à l'étage. Obligé. S'il est vraiment pas à l'étage, je comprends pas. Ouais, mais elle est où, elle? Tu me la fais pas à l'envers, hein. Madame? Madame? Elle était là, j'en étais sûre. Tu vois, je t'avais dit qu'on me la faisait pas à l'envers. Regarde là. Il y avait rien. C'est dommage. C'est ballot, ça. You lose. You loser. You lose. Oh merde. Tomber le truc. Ça va faire. Madame? Coucou. Je savais. Sure. Elle est vraiment bête. Elle est vraiment bête. Mon petit accéléré de moi qui va jusque dans les toilettes. C'est parti. Ça va être tranquille. Vous êtes pas trop ennuyés sans moi? Non. Enfin, pour moi, ça a mis 1000 ans, hein, de faire la route. Hein. Pour vous, vous l'avez vu en 5 secondes, j'imagine. Bon, allez, je mets le casque, allez, je porte les corones. Parce qu'en fait, genre, je mets une oreillette dans le casque, tu vois. L'autre, je la garde pour savoir s'il n'y a pas quelqu'un qui me. Enfin, je me sens observé, tu vois. Y'a le chétan. Chavé. Bonjour, madame.
Complexe du 02, le joueur professionnel de tous les jeux. Ah bon? Ok, je savais pas. Eh ben, je viens de l'apprendre. Ok. J'aime bien la petite musique qui a dit tchoum tchoum tchoum, comme ça. Trop bien. Tchoum tchoum tchoum. Il y a quelqu'un qui dort. Je vous remets un extrait le. Ah, vous entendez, hein? Il fait dodo le monsieur là. Enfin, la dame. Je me suis trompée. Oh là là, quoi. T'es sérieux? J'arrive encore à me tromper. Je sais pas pourquoi un jour je me suis dit tiens, je vais jouer à Villeneuve. A few moments later. FBI, open up! Putain, je suis trop fort. Alors regardez, je vais faire juste du bruit ici. Comme ça elle vient. Dès qu'elle vient, je ferme la porte. Je me casse. Je fais le tour comme ça. Et tu vois là l'endroit là, je passe derrière comme ça. Et normalement, au moment où je passe là, elle sera là. L'instant explication avec le ronron. Ouais, bon, en gros, je voulais faire simple. En gros, elle va arriver pour poser les vêtements. Elle va les poser, donc le coffre, dedans, il y aura des vêtements propres. Moi, pendant qu'elle va dormir, je vais mettre le pot de peinture dedans, donc les vêtements sont sales. Ensuite, je vais prendre les vêtements sales. Elle va les prendre, elle va les enlever, comme ça, moi, je pourrais me cacher dans le coffre. Allez, je vais mettre cette petite séquence. Allez. Bah, elle est là, en fait. Voilà, maintenant, j'attends qu'elle dort. Regardez là, elle pose les vêtements. Voilà. Je vais mettre en PLS ici. Là. Ouais, relais, les gars, là, j'ai un petit problème en attendant. Qu'est-ce qu'elle foutre là? Quand je passe à l'action, je passe à l'action. Ok. Voilà. L'instant explication avec le ronron. Et là, elle va prendre les vêtements qu'il y a dans le truc, elle va les baisser. Parce qu'en fait, les vêtements, tu vois, quand elle les pose dans le truc, parce qu'en fait, elle vient apporter les vêtements propres. Du coup, elle les pose dans le monte-charge, les vêtements ils montent. Et là, elle va devoir recommencer, sauf qu'à la fin, tu vois, elle aurait plus rien dans son coffre. Elle va recommencer le truc là. Elle va remettre les vêtements, elle va se remettre, elle va attendre. Logiquement, c'est ça. Si je me suis trompée, bah tant pis, hein, j'arrête. J'arrête le jeu directement, ça me saoule. C'est rageux, quoi. Genre, si vous voyez les deux portes là, elles se ferment, j'arrête. Je rage quitte, clairement.
avec un petit message disant RIP, le ronflex ne survint pas à ce jeu. Qu'est-ce qu'elle a à foutre? Ok, là elle dort. Et voilà. Oh ouais, pote, c'est fini. Bon, ouais, j'ai fini le jeu. Hein. Peut-être là, je me prends un karma, la nonne elle vient, gros. C'est bon, ça me fout en fait. Ça allait, c'est qui le beau gosse? Bah, c'est pas moi, parce que j'ai pas pris beau. J'ai un j'ai au revoir. Au revoir la famille, donc j'espère jamais te revoir. Au revoir tout le monde. Ça va mon petit monde. Bref, bon bah voilà, j'espère que ces 2 petites vidéos Evilness vous aura plu. Moi personnellement je vous laisse avec la musique de fin. Et ciao. Bon et bah voilà les petits potes, j'espère vraiment que ça vous aura plu. Là je vais essayer de me donner pour le montage. Je sais pas ce que ça va donner parce que là je me dis, allez Antoine, tu penses au montage, tu peux le faire, allez, bye. Ouais bon bah je viens de le finir en mode facile, mais par contre si ça vous plaît, si vous aimez toujours Evilness, vous me dites en commentaire. Si il n'y a aucun commentaire, j'en déduis que vous voulez pas que je continue, ok. S'il y a un commentaire qui dit ok, fais-le en normal, fais-le quand j'aurai fini en normal, on dit fais-le en difficile, bien sûr à chaque fois je changerai de fin, c'est-à-dire la première fin je la ferai avec le van, deuxième fin par la porte principale, troisième fin, plein de fins en fait. Donc voilà, j'espère que ça vous aura plu.